J'ai toujours eu l'Europe dans un coin de la tête, qui attendait son heure de gloire, pourquoi pas. Et cette heure est venue depuis que je m'entête à dire par le menu où sont passés mes pas. J'ai gardé en mémoire le bon pont de l'Europe et le bruit de ses villes, ses gares et ses ports. Quand dessous le train de Londres à Constantinople crachait sa vapeur dans les feux des sémaphores. Tout ce bruit dans ma tête, ça remonte au déluge. Mes grands-parents au 13 de la rue d'Édimbourg et ma mémoire fidèle au fond de ce refuge à la ville écossaise réduite à ce faubourg. J'allais flâner sur le boulevard des Batignolles, par-dessus la tranchée des trains de Saint-Lazare, là où sur le trottoir fleurissaient les bignoles, même si elles sont insensibles à cet art. Je m'ouvrais un chemin parmi tous ces fantômes, des valandards d'art, l'accueillant escalier qui descend sur les quais solitaire de Rome pour voir le plan de mes deux yeux écarquillés. Je regardais ce plan affiché sur le mur. Paris, banlieue, métro, c'était inépuisable comme les lignes de la main, la chevelure du réseau d'autobus rayonnant sur les sables. Toutes ces rues sont pleines de curieux souvenirs, de ces éclats de verre qui renvoient le soleil au détour d'un trottoir et sans nous prévenir, en plein après-midi, ces appels nous réveillent. Et à longueur d'année, les cours pigiés enseignent des langues pour parler à l'autre bout du monde. On peut les voir causer déjà sur leur enseigne pour le passant qui remonte la rue de Londres. Je regrette l'Europe aux anciens parapets derrière lequel planter pendant deux tours d'horloge. Enfant, je regardais les yeux ronds bouche bée les trains de Saint-Lazare du tréfonds de ma loge. Je prenais le métro à Rome pour descendre, toujours à Liège car ces stations sont fermées en soirée où l'on doit aller se faire pendre ailleurs pour voyager à ces heures d'affamés. J'allais jusqu'à Anvers pour y voir assez tard couler tous ces bateaux dans de grands verres à bière au café du métro dressé sur le comptoir et un peu à l'abri des violentes lumières. Mon nom s'attardera sur un mur pour mémoire comme un timbre collé au dos d'une enveloppe au fond d'une maison pour écrire l'histoire de ces rues qui rayonnent aux cartes.